Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat bertemu lagi dalam majlis ilmu pada pagi ini di bawah tajuk Pengajaran di balik teguran Allah. Pengajaran di balik teguran Allah. Topik ini kita bahas berdasarkan ayat 1 hingga 5 dari surat At-Tahrim. Ayat 1 hingga 5 dari surat At-Tahrim. Mengingat masa yang sangat terbatas, kita langsung saja kepada asbabun nuzul. Apa sebab 5 ayat pertama surat At-Tahrim itu diturunkan oleh Allah? Aisyah radhiyallahu anha pernah berkata, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat suka kepada manisan atau halwa dan madu asal hani. Nabi menurut Aisyah radhiyallahu anha sangat suka kepada manisan dan madu. Biasanya jika selesai salat asar, beliau akan memasuki rumah isteri-isterinya. Dan ketika itu giliran Zainab binti Jahash, istrinya yang bernama Zainab binti Jahash. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam minum madu di rumah Zainab. Lalu aku, kata Aisyah, bersepakat dengan Hafsah, yakni apa bentuk kesepakatan Aisyah dengan Hafsah? Jika baginda memasuki rumah di antara kita, rumah aku ke, kata Aisyah, atau rumahmu, wahai Hafsah, kita hendaklah mengatakan kepadanya, kepada baginda, saya tercium bau maghafir. Saya tercium bau maghafir, iaitu sejenis tumbuh-tumbuhan yang tumbuh di Hijaz. Rasanya manis, tetapi mengeluarkan bau busuk. Begitu kesepakatan antara Aisyah dengan Hafsah. Lalu mereka hendaklah bertanya, sama ada Aisyah atau Hafsah, apakah Tuhan telah makan maghafir?
satu buah-buahan yang manis rasanya tapi mengeluarkan bau yang busuk? Pertanyaan itu perlu kita tanya kepada baginda. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun menjawab, "Tidak. Aku hanya minum madu di rumahnya Zainab binti Jahash. Dan aku bersumpah tidak akan minum madu lagi. Dan aku bersumpah tidak akan minum madu lagi. Dan jangan engkau ceritakan perkara ini kepada sesiapa pun." Karena Nabi mendapat teguran dari salah satu isterinya, Aisyah dan Hafsah, bahawa mulutnya berbau busuk. Aisyah, Rasulullah berterus terang saja, beliau baru datang dari rumah Zainab, hanya minum madu. Dan karena baunya busuk, aku berjanji, bersumpah tidak akan minum madu lagi. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Dikatakan bahawa ini di antara sebab asbabun nuzul, mengapa turun 5 ayat pertama dari surat At-Tahrim tadi. Coba kita tengok apa kandungan 5 ayat pertama tadi. Kita langsung saja kepada terjemahan. Bagus juga kalau kita baca dulu, walau hanya 1 ayat pertama, untuk mendapat keberkatan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Ini dia teguran Allah kepada Nabi. Ayat pertama, surat At-Tahrim. Wahai Nabi, mengapa kamu mengharamkan apa yang Allah menghalalkannya bagimu? Kamu mencari keredaan atau kesenangan hati istri-istrimu. Mengapa engkau sanggup bersumpah mengharamkan minum madu hanya sekedar mengharap keredaan dari kalangan istrimu? Ini teguran Allah. Maksudnya, wahai Nabi, mengapa engkau enggan minum madu yang telah dihalalkan oleh Allah untukmu? Malahan sanggup bersumpah untuk itu, hanya semata-mata ingin mendapat keredaan dan menyenangkan hati sebahagian istri-istrimu? Ini pertanyaan Allah. Dengan kata lain, ini teguran Allah kepada Nabi. Ini adalah teguran langsung daripada Allah ke atas Nabi-Nya yang telah berbuat demikian. Karena motif beliau berbuat demikian bukanlah dengan tujuan yang diredai oleh Allah, tetapi hanya mencari keredaan sebahagian istri-istrinya. Maknanya Nabi mendapat teguran. Topik kita pula, apakah hikmah di balik teguran itu? Mesti ada hikmahnya. Mesti ada pengajarannya. Itu sebab topik 5 ayat pertama ini kita sebut sebagai teguran Allah
atau pengajaran di balik teguran Allah. Apa kata Allah pada penghujung ayat? Dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Maksudnya Allah Maha Pengampun terhadap dosa-dosa hamba-Nya yang mau bertobat. Dan Allah SWT telah pun mengampuni engkau di atas keenggananmu terhadap apa yang telah dihalalkannya itu. Walaupun dengan motif untuk mendapat keredaan sebahagian isteri. Dan Dia Maha Penyayang kepada hamba-hambanya yang tobat, sehingga tidak akan menyiksa mereka karena dosa-dosa yang telah berlalu. Begitu juga kita, apabila telah buat kesalahan pada masa silam, atau tersalah langkah, atau tersalah dalam beramal karena kejahilan kita, atau karena tidak ada orang yang mengajar kita dulunya, sehingga terikut-ikut, padahal dia membawa atau mendorong kita ke arah khurafat, syirik, bid'ah, no problem. Allah bersedia memaafkannya dan Allah sayang pada kita. Cuma kadang-kadang kita saja yang tak tahu disayangi. Terus saja dalam syirik, terus saja dalam bid'ah. Orang coba ingin menegur dan menasihati baik-baik, bawa ayat Quran, hadis Nabi, kita tolak. Sikap demikian tidak akan menguntungkan. Coba tengok pengajaran. Setiap manusia pernah buat silap. Termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun beliau maksum, tapi di balik kesalahan beliau, kalau boleh kita katakan kesalahan beliau dalam hal mengharamkan ke atas dirinya madu, padahal Allah tidak pernah haramkan, semata-mata mengharap keredaan isteri, apatah lagi kita. Yang mustahak, yang penting, segera kembali ke pangkuan Allah, iaitu dengan taubat. Ini sesuai dengan sabda Nabi, kullu bani Adam khata' wa khairul khata'in at-tawwabun. Setiap anak cucu Adam pernah bersalah, dan sebaik-baik orang yang bersalah adalah orang yang bertobat. Abu Bakar As-Siddiq pernah berkata, dosa itu adalah gelap dan pelita yang meneranginya adalah taubat. Okey, kita teruskan dengan ayat yang kedua. Kita terjemahkan saja. Sesungguhnya Allah telah mewajibkan kepada kamu sekalian membebaskan diri dari sumpahmu. Allah suruh. Bukan hanya suruh, tapi mewajibkan agar kita bebaskan diri dari apa yang kita sumpah, apabila ternyata perkara itu bercanggah dengan kehendak Allah. Dan Allah adalah pelindungmu, dan Dia Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Kita tengok ayatnya. Qad faradallahu lakum tahillata aymanikum wallahu maulakum wa huwal alimul hakim. Maksudnya, Allah telah mewajibkan kepada kita agar membebaskan diri kita daripada sumpah yang telah kita ucapkan dengan membayar kafarat.
Kafarat maknanya denda. Makna asalnya kafarat penutup dosa. Itu sebabnya orang kafir dipanggil kafir. Kafir maknanya tertutup. Orang yang tertutup hatinya dari mendapat hidayah Allah. Itu sebabnya orang kafir dipanggil kafir. Itu sebabnya kafarat penutup dosa. Ustaz ulangi sekali lagi. Tafsiran ayat, Allah telah mewajibkan kepada kita, wajib, agar kita membebaskan diri kita dari sumpah yang telah kita ucapkan dengan membayar kafarat sumpah, iaitu salah satu dari 3 perkara berikut. Ini dia kafarat sumpah. Kalau kita dah terlanjur bersumpah, no problem. Jangan kita ingat lagi dosa itu, tapi mesti bayar kafarat. Bayar kafarat ini adalah salah satu dari 3 jenis kafarat. Pertama, memberi makan kepada 10 orang fakir miskin. Yang kedua, memberi pakaian kepada 10 orang miskin. Tambah makan. Yang kedua, pakaian kepada 10 miskin. Dan yang ketiga, memerdekakan seorang budak atau hamba sahaya. Ketiga-tiga kafarat ini boleh pilih. Tak semestinya berurutan. Apalagi hari ini memang tidak ada hamba untuk kita merdekakan. Kita boleh pilih. Apakah memberi makan 10 orang miskin atau memberi pakaian? Boleh pilih satu daripadanya. Dan jika tidak mampu melakukan salah satu dari 3 perkara di atas, maka hendaklah ia berpuasa selama 3 hari. Barangkali orang yang melanggar atau bersumpah itu orang yang sangat miskin. Untuk makan sendiri pun tak ada. Macam mana nak memberi makan 10 orang miskin? Pakaian saja, koyak sana, koyak sini. Macam mana pula nak memberi pakaian kepada 10 orang lain? Dia dibolehkan untuk puasa 3 hari. Puasa sunat. Maaf. Puasa kafarat namanya. Puasa kafarat. Untuk makluman kita, puasa ada 2 jenis. Puasa ada 2 jenis. Puasa wajib atau fardu, dan yang kedua puasa sunat. Puasa wajib selain puasa Ramadan memang wajib. Puasa wajib lainnya puasa nazar. Bila bernazar, ya Allah, bila anakku sembuh sebagaimana sedia kala, aku akan berpuasa selama 3 hari. Lalu anaknya sembuh, wajib dia berpuasa. Sebab itu namanya puasa nazar. Termasuk juga puasa qada Ramadan yang kita tinggalkan. Mungkin karena sakit, mungkin karena musafir. Qada. Dah 3 dah. Dan satu lagi puasa wajib adalah puasa kafarat, penutup dosa. Seperti contoh tadi. Penjelasan tentang kafarat sumpah ini boleh didapati pada ayat 89 surat Al-Ma'idah. Lihat juga kitab Fiqh Sunnah jilid 3
halaman 2425. Hanya saja sebagai tambahan, termasuk juga kafarat yang sama sebagaimana kafarat sumpah, iaitu apabila kita tidak mampu untuk melaksanakan nazar kita. Barangkali anaknya terlantar sudah 3 bulan, koma. Lalu si ibu atau si ayah atau atuk, nenek, karena kasihan dan sayangnya dengan cucu atau dengan anak sampai bersumpah. Sebagai contoh, kata si ibu atau kata si ayah atau kata atuk, kata nenek atau kata abang atau kakak, ya Allah, andai kata anakku, cucuku atau adikku ini sihat sebagaimana sedia kala, aku akan bina di kampungku masjid sama dengan masjid negeri Selangor. Karena sangat mengharap sembuhnya anak, cucu, adik sanggup bernazar dengan izin Allah. Anaknya, cucunya atau adiknya sembuh sebagaimana sedia kala. Dia jadi serba salah. Ya Allah, manalah aku mampu buat masjid seperti masjid negeri Selangor di kampungku. Aku saja masih tinggal di rumah setinggan. Aku saja masih lagi menyewa rumah. No problem. Sebabnya ada istilah Islam is the solution. Islam adalah solusi. Islam adalah jalan keluar. Ada saja bila kita faham agama, kita tak susah. Ada saja jalan keluar. Tak mampu salat dalam pesawat menghadap kiblat, bagi kita tak ada masalah. Salat saja menghadap ke mana pun. Tak mampu salat berdiri, boleh duduk. Tak mampu salat duduk, boleh berbaring. Tak dapat ambil uduk karena sakit atau ketiadaan air, boleh tayamum. Itu maksudnya solusi. Kata Nabi, jika orang yang bernazar sampai ke peringkat demikian, dia tak mampu melaksanakan nazarnya, padahal nazar itu wajib ditunaikan, no problem. Bayar kafarat sebagaimana kafarat sumpah tadi. Pilih salah satu, beri makan 10 miskin, beri pakaian 10 miskin, merdekakan hamba. Jika tidak mampu kesemuanya, boleh diganti dengan puasa selama 3 hari. 3 hari ini setengah ulama mengatakan hendaklah berturut-turut. Ada pula yang mengatakan tak payah berturut-turut. Wallahu a'lam. Cuba lihat. Memahami selok-belok agama membuat kita senang mengamalkan kehendak agama sesuai dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul. Yang jadi susah ni, bila semua tak tahu, semua pakai agak-agak. Pada masa yang sama pula, malas menuntut ilmu, malas mendengar tazkirah. Allahu Akbar. Orang-orang tersebutlah orang yang paling disukai oleh syaitan. Syaitan hanya boleh goda orang-orang yang jahil. Sebab tidak ada yang tak ditolak. Sebab dia serba tak tahu. Allah Akbar. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah sifat istiqamah untuk menambah ilmu setiap hari walau sedikit. Dan diriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah membebaskan sumpah beliau dengan memerdekakan seorang hamba sahaya. Hamba
Ya, di zaman Nabi ada hamba dan Nabi mampu, no problem. Tapi bagi kita sebagai umat boleh pilih. Begitu kata ulama fiqh. Kita teruskan dengan terjemahan. Apa kata Allah pada ayat berikut? Dan ingatlah ketika Nabi membicarakan secara rahasia kepada salah seorang dari isteri-istrinya, yakni Hafsah. Nabi bercakap pada Hafsah. Suatu peristiwa Nabi sebutkan kepada Hafsah rahasia. Nanti kita akan tahu apa rahasia itu. Maka tatkala Hafsah menceritakan peristiwa itu kepada Aisyah, dan Allah memberitahukan hal itu semua pembicaraan antara Hafsah dengan Aisyah kepada Muhammad. Lalu Muhammad memberitahukan sebahagian yang diberitakan Allah kepadanya dan menyembunyikan sebahagian yang lain kepada Hafsah. Menurut terjemahan harfiah, literal translation, memang kita agak bingung memahami ayat itu. Tapi melalui tafsiran insya-Allah clear bagi kita. Apa dia tafsirannya? Maksudnya, bila sebut maksud ni, tafsiran ayat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meminta kepada Hafsah agar merahasiakan peristiwa di atas. Apa rahasia yang disampaikan oleh Nabi kepada Hafsah? Iaitu sebab mulut beliau itu mengeluarkan bau busuk sebagaimana yang dikatakan atau ditanya oleh Hafsah, bahwa itu bermula daripada beliau minum madu di rumah Zainab. Nabi ceritakan pada Hafsah. Dan Nabi berpesan kepada Hafsah, jangan engkau ceritakan kepada sesiapa pun. Itu arahan Nabi kepada Hafsah. Tetapi Hafsah telah menceritakan semua rahasia itu kepada Aisyah. Hafsah dengan Aisyah ini cukup rapat. Kamcing, kata orang-orang Cina. Kamcing. Aisyah, Hafsah. Aisyah anak Abu Bakar, Hafsah anak Umar. Anak dua sahabat Nabi yang paling istimewa, Abu Bakar dan Umar. Putri-putri mereka ini membuat semacam konspirasi, pakatan tidak begitu elok. Begitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ceritakan bau busuk yang didakwa oleh Hafsah keluar dari mulutnya itu, dia bermula dari minum madu di rumah Zainab. Nabi ceritakan sambil berpesan, jangan kamu cerita kepada siapa-siapa pun dari kalangan isteri-isteriku. Tapi Hafsah tidak menunaikan janjinya. Dia ceritakan pula kepada Aisyah radhiyallahu anha. Allah Subhanahu wa taala yang Maha mengetahui
telah memberitahu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang pakatan rahasia antara Hafsah dengan Aisyah. Mereka berdua ni memang tak mengena Zainab. Walaupun Nabi tak tahu, tapi Allah dengar apa yang Hafsah ceritakan kepada Aisyah. Lalu Nabi pun menceritakan sebahagian saja kepada Hafsah daripada apa yang telah diberitahukan Allah kepadanya, dan menyembunyikan sebahagian yang lain. Nabi tahu segala-galanya karena Allah yang beritahu. Nabi Muhammad manusia biasa, betul? Tapi ada kelebihan baginda yang tak ada pada kita manusia biasa selaku umat, iaitu baginda terima wahyu. Ingat balik ayat terakhir dari surat Al-Kahfi. Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Katakan hai Muhammad kepada umatmu, aku adalah manusia biasa seperti kamu, tetapi kepadaku diturunkan wahyu. Namun demikian Tuhanmu tetap Allah yang Maha Esa. Itu sebabnya pada ayat disebut, maka tatkala Muhammad memberitahukan pembicaraan antara Hafsah dengan Aisyah, Nabi tahu rupanya mereka ada semacam pakatan. Lalu Hafsah bertanya, siapakah yang telah memberitahukan hal ini kepadamu ya Rasulullah? Sebab menurut Hafsah, pembicaraan itu antara beliau berdua saja dengan Aisyah. Jangan-jangan Aisyah telah ceritakan kepada baginda. Sehingga timbul pertanyaan Hafsah, siapa beritahu Tuan? Nabi hanya menjawab, telah diberitahukan kepadaku oleh Allah yang Maha mengetahui lagi Maha mengenal. Okeylah, hari ini barangkali suami pernah berbohong pada isteri. Suami sampai akhir hayatnya tak tahu. Wajar saja tak tahu. Karena suami bukan Nabi. Tapi di akhirat nanti semua akan terbongkar. Suami tak tahu apa yang isteri buat di belakang suami, semua Allah tahu. Demikian juga sebaliknya. Isteri bercakap bohong terhadap suaminya, suami tak tahu. Sebagaimana isteri juga tak tahu penyelewengan suami, suami juga tidak tahu penyelewengan isteri. Apa sebab? Wajar saja, sebab kita tidak dapat wahyu. Tapi Nabi tidak. Itu sebabnya bersikap jujur sajalah kepada pasangan. Sebab apabila kita menyembunyikan sesuatu, kelak di akhirat nanti akan terbongkar juga. Malah sebelum akhirat, di bumi sudah akan terbongkar. Setelah suami meninggal dunia, baru tahu bahawa suami ada isteri lain lagi rupanya. Masalah lagi, masalah pembagian harta. Dan lain-lain, dan lain-lain. Oleh sebab itu, bersikap jujur sajalah kepada pasangan kalau ingin menjadi orang yang diredai oleh Allah. Selamat dunia dan akhirat. Maksudnya ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan kepada Hafsah tentang apa yang telah mereka sepakati
dan sebahagian pembicaraan antara mereka berdua. Maka Hafsah dengan rasa heran dan terkejut lalu bertanya, "Siapakah yang telah menceritakan kepada Tuan tentang perkara ini, ya Rasulullah?" Hafsah radhiyallahu anha mengira Aisyah radhiyallahu anha telah membocorkan rahasia mereka berdua. Nah, saling berburuk sangka, saling tuduh menuduh. Lalu Nabi SAW menjawab, bukan Aisyah yang menceritakan kepadaku. Yang memberitahu kepadaku adalah Allah yang Maha mengetahui segala-galanya. Jangankan ucapanmu, apa yang ada di dalam hatimu Allah tahu, dan Allah boleh beritahu padaku kalau Allah mau. Apakah yang besar rahasia yang kamu telah buat berdua, atau rahasia kecil? Yang Maha mengenal sama ada yang di bumi ataupun di langit, semua Allah tahu. Nah, kita teruskan dengan ayat berikut. Apa dia? Ayat yang keempat. Kita baca untuk mendapat fadilat. In tatuba ila Allahi faqad sagat qulubukuma wa in tazhara alaihi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dzalika zahir. Terjemahan ayat. Jika kamu berdua tobat, jika kamu berdua, hai Aisyah, hai Hafsah dan Aisyah, bertobat kepada Allah, maka hati kamu berdua telah condong untuk menerima kebaikan. Bila kamu mau tobat, itu bermakna kamu cenderung untuk berbuat baik. Dan jika kamu berdua bantu-membantu menyusahkan Nabi, maka sesungguhnya Allah adalah pelindungnya, dan begitu pula Jibril dan orang-orang mukmin yang baik. Dan selain itu, malaikat-malaikat akan menolongnya pula. Itu baru terjemahan harfiah. Maksudnya, ayat ini ditujukan kepada Hafsah dan Aisyah agar mereka berdua bertobat kepada Allah terhadap dosa mereka, dan supaya mereka berdua berhenti daripada menyusahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka hendaknya menyukai apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sukai. Nabi suka kepada madu, Nabi suka kepada halwa manisan. Kenapa kamu buat macam itu sehingga Nabi sanggup bersumpah untuk tidak minum madu lagi? Mereka hendaklah menyukai apa yang Nabi sukai. Mereka hendaklah membenci kepada apa yang Nabi benci. Sekiranya mereka berbuat demikian, yakni tobat, maka itu bermakna hati mereka condong kepada kebaikan, al-haq, dan kebaikan, al-khair. Al-haq dan al-khair. Okey. Coba dengar apa komen Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Walaupun beliau orang yang pakar dalam Al-Quran, tapi dalam hal ini Ibnu Abbas bertanya pada Umar ibn Khattab, bapaknya Hafsah,
Ibnu Abbas menceritakan bahawa Ibnu Abbas sangat ingin tahu, sangat ingin bertanya kepada Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu untuk mengetahui siapakah yang dimaksudkan dengan dua isteri Rasul itu. Ditanya pula kepada si bapa Hafsah, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Aku ingin sangat untuk tahu, ayat Quran mengatakan dua isteri yang punya konspirasi, ada rencana jahat itu, siapa mereka? Isteri Nabi kan banyak. Abdullah ibnu Abbas tak pasti siapa dua isteri itu. Sehingga beliau turut pergi haji ketika Umar haji. Sanggup beliau pergi haji ketika Umar pergi haji. Dari Madinah pergi ke Mekah. Sama-sama Umar. Tujuannya hendak mengetahui siapa dua isteri Rasul tersebut. Ketika Umar turun untuk beruduk, beliau cepat-cepat tolong menjirus air untuk Umar beruduk. Demikian amalan para sahabat. Bila menghormati seseorang, mereka senantiasa berbuat baik. Macam cerita Rabi'ah bin Ka'ab yang pernah bangun pada waktu malam, menyediakan air untuk Rasul beruduk untuk salat malam, tahajud witir. Selepas ambil uduk, Rasulullah tanya kepada Rabi'ah bin Ka'ab, "Sal ma syi'ta." Mintalah kepadaku apa yang engkau hajatkan. Rabi'ah hanya memohon, "Tolong doakan saya ya Rasulullah agar saya boleh sama-sama Tuan nanti di dalam syurga." Rasulullah tanya lagi, "Summa madza?" Kemudian kau nak minta apa lagi? Sebutlah. Rabi'ah bin Ka'ab hanya jawab, "Huwa zalik." Itu saja. Lalu Nabi pun minta supaya Rabi'ah bantu dirinya. Apa kata Nabi? "A'inni laka bikasrati sujud." Permohonanmu kabul insya-Allah. Tapi kamu mesti tolong aku untuk dirimu. A'inni laka bikasrati sujud. Untuk mencapai derajat itu, kamu mesti tolong aku untuk dirimu, bukan untuk aku. Iaitu dengan banyak-banyak sujud. Maksudnya dengan banyak-banyak salat sunat. Sujud selalu diartikan dengan salat sunat. Besar ganjaran salat sunat. Rawatib, qabliyah, ba'diyah, tahajud, witir, duha, semuanya itu sangat menolong kita di akhirat nanti. Nah, kembali kepada amalan orang yang sangat istimewa ini sehingga mendapat gelaran Turjamanul Quran, orang yang paling pakar dalam Al-Quran, yaitu Abdullah ibnu Abbas. Beliau sangat ingin tahu siapa maksudnya dua isteri tersebut, dua isteri Rasul tersebut. Beliau jiruskan air uduk, niatnya ada berbuat baik pada Umar lillahi ta'ala, tapi ingin tahu dari mulut Umar sendiri
yang dikenal dengan tafaqquh fid din. Orang yang sangat mendalam selok-belok agamanya. Walaupun Abdullah ibnu Abbas itu orang yang pernah didoakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga beliau tafaqquh fid din. Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah, doa Nabi untuk Abdullah ibnu Abbas ketika baby setelah tahnik. Apa kata Nabi? Ya Allah, berilah baby ini, Abdullah ibnu Abbas, ilmu agama yang mendalam dan kemahiran dalam menafsirkan Quran. Namun demikian, beliau tetap melihat pada Umar ada kelebihan tersendiri yang beliau tidak miliki. Abdullah ibnu Abbas mengambil sikap naik haji bersama Umar. Ketika Umar pada suatu ketika ingin beruduk, Abdullah ibnu Abbas cepat-cepat mengambil sebekas air untuk menjirus. Umar beruduk sambil bertanya, Ya Amirul Mukminin. Nah, panggilan ini bermakna ketika itu status Umar sebagai khalifah yang kedua. Rasul telah wafat, Abu Bakar telah wafat. Sebab gelaran Amirul Mukminin hanya untuk orang yang menjadi khalifah. Ya Amirul Mukminin, siapakah dua wanita dari isteri-isteri Rasul sallallahu alaihi wasallam yang dimaksudkan dalam firman Allah, jika kamu berdua bertobat kepada Allah, sebagaimana tertera di dalam ayat 4 tadi? Lalu Umar menjawab, sungguh heran engkau ini, wahai Ibnu Abbas. Ada kekurangan di sini ya. Bukan wahai Abbas. Abbas itu uncle-nya Rasul. Wahai Ibnu Abbas. Tolong betulkan. Ibnu Abbas maknanya wahai anaknya Abbas, maksudnya wahai Abdullah bin Abbas. Mereka berdua adalah Aisyah dan Hafsah anakku. Mereka berdua itu adalah Aisyah dan Hafsah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Confirm. Berdasarkan tafsiran tadi, sebabnya mengapa tafsir Quran dia ada peringkat-peringkat kekuatannya, kualitinya. Kita selalu sebut tafsir yang paling tinggi bila ayat Quran ditafsirkan oleh ayat Quran yang lain. Contoh yang paling mudah tentang makna siratal mustaqim. Tafsir yang kedua kekuatannya bila ayat Quran ditafsirkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betapa tidak tafsiran melalui hadis Nabi adalah sangat kuat. Sebab yang menafsirkannya adalah orang yang kepadanya Quran itu diturunkan, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang ketiga, kekuatan ilmu tafsir. Nilai suatu tafsir, kualiti sesuatu tafsir bila ayat Quran itu ditafsirkan oleh aqwalus sahabah. Aqwalus sahabah maknanya pandangan para sahabat. Umar sahabat Nabi, Abu Bakar sahabat Nabi, Ibnu Abbas sahabat Nabi. Ini tafsir yang paling kuat. 1, 2, 3. Baru yang terbawah sekali bila Quran ditafsir dengan akal semata. Tidak mengambil kira tafsir Quran dengan Quran, tafsir Quran dengan hadis, dan tafsir Quran dengan pandangan para sahabat. Bila ditanya mengapa Ustaz tafsir dari kalangan sahabat itu adalah lebih kuat, senang saja jawabannya. Para sahabat adalah muridnya Rasulullah. Bagaimana kualiti Rasulullah yang maksum mengajar sahabat, tentulah pandangan para sahabat yang paling hebat.
Itu sebabnya nak melihat kualiti seseorang, tengok dulu siapa gurunya. Kalau gurunya pembuat bid'ah, kalau gurunya kuburiun, suka memuji-muji kubur, itulah kualitinya. Kalau gurunya orang yang tegas dalam masalah akidah, senantiasa kembali kepada Rasulullah dalam hal ibadat, mengajak mencontohi Rasulullah sebagai role model, dia akan punya kualiti tersendiri. Itu sebabnya. Jangan lupa, bagi kita, yang patut kita ikut adalah salafus salih. Sebab mereka pernah mendapat sanjungan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairun nasi qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Hadis sahih. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang hidup sekurun denganku. Kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Nah, hari ini sungguh banyak dari kalangan umat Islam yang anti dengan salafus salih. Malah menuduh pula, siapa yang ikut salafi pasti ekstrim. Siapa ikut salafi pasti. Na'udzubillah min dzalik. Padahal Nabi sebut, umatku berpuak menjadi 73. 72 daripada 73, 72 neraka tempatnya kecuali satu. Ketika ditanya siapa golongan yang satu itu, hanya mereka yang selamat. Nabi jawab, ma ana alaihi wa ashabi. Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Golongan ini yang kita kata sesat. Nasihat Ustaz, jangan peduli dengan ocehan-ocehan, tuduhan-tuduhan seperti itu. Kembali saja kepada Quran dan Sunnah Nabi. Hormati pandangan para ulama. Nah, Ustaz ditanya baru-baru ini melalui Facebook. Kawan sampaikan, Ustaz, apakah kita tidak perlu ambil kira pandangan para ulama? Subhanallah. Siapa kata tak perlu ambil pandangan ulama? Siapa kita? Kita orang awam. Tentu saja kita ingin mendapat pandangan para ulama. Tapi tunggu dulu, ulama yang macam mana? Ulama penerus tugas Rasul. Nak ikut Rasul, Rasul dah wafat. Ada hadis-hadis Nabi telah diseleksi, ini yang sahih, ini yang daif, ini yang palsu. Ada ulama-ulama yang pakar hadis. Kita ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Kita semalam diberitahu salah seorang pakar hadis Malaysia, iaitu Profesor Dr. Abdul Hai Syakur, kalau tak salah ayahnya. Abdul Syakur juga rakan baik Ustaz semasa hayatnya. Beliau salah seorang pakar dalam hadis, telah meninggal dunia semalam. Kita doakan mudah-mudahan beliau mendapat tempat yang istimewa di sisi Allah Azza wa Jalla di alam barzakh. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-ulama warasatul anbiya. Ulama adalah penerus atau pewaris nabi-nabi. Maknanya penerus ajaran Nabi. Oleh sebab itu, bila ada ulama yang ketika menyampaikan ajaran Allah, ajaran Islam, tanpa merujuk ayat Quran, tanpa merujuk hadis Nabi yang sahih, bagi Ustaz itu bukan ulama, bukan pewaris Nabi. Besar kemungkinan mereka itu termasuk ke dalam kelompok ulama yang Nabi pernah bimbangkan muncul pada akhir zaman.
akhwafu ma akhafu ala ummati al-a'immatal mudillin atau kama qala Rasul. Dan aku paling takut menimpa umatku pada akhir zaman ialah munculnya imam-imam yang menyesatkan. Al-a'immah al-mudillin. Al-a'immah plural dari imam. Imam-imam mudillin yang menyesatkan. Yang menyuruh supaya begini dan begitu. Memandang mulia kubur-kubur tertentu. Mendakwa bila kita minta di atas kuburan itu akan dikabulkan hajatnya. Semua ini mengarut. Tak sepatutnya dijadikan ikutan. Sekali lagi, supaya clear. Ajakan seruan kita kembali pada Quran dan Sunnah bukan bermakna kita nak ketepikan para ulama. Itu sebabnya Allah berfirman pada ayat 159. Maaf, ayat 59, bukan 159. Ayat 59 dari surat An-Nisa. Apa kata Allah? Hei orang-orang yang beriman, taatlah Allah, taatlah Rasul, dan ulil amri di kalangan kamu. Maknanya ada 3 puak yang kita wajib patuhi. Ya ayyuhalladzina amanu atii'u Allah wa atii'ur Rasul wa ulil amri minkum. Jadi orang-orang beriman, taatilah Allah, taatilah Rasul dan pemimpin kamu. Pemimpin di sini ulil amri ada 2. Ulama dan umara. Ulama maknanya pemimpin keagamaan, umara pemimpin keduniaan. Wajib kita patuhi. Umara menyebut salat hari ini karena COVID-19 mesti adakan jarak ketika salat berjamaah. Umara itu ulil amri. Dikuatkan pula oleh ulama. Kita ada menteri agama, kita ada jakim. Juga setuju. Lalu kita buat suka-suka hati. Alah, apalah dia orang ini. Jangan. Ustaz dah sebut semalam kaedahnya. Dar'ul mafasidi muqaddam ala jalabil masalih. Menghindarkan mudarat, bahaya, hendaklah didahulukan daripada mencari manfaat. Islam bukan agama sembrono. Namun demikian, ulil amri, ketaatan kita orang beriman pada mereka bersyarat. Itu sebabnya tidak ada ati'u di depan ulil amri. Sebagaimana ada ati'u di depan Allah, ati'u Allah, diulang sekali lagi, wa ati'ur Rasul, ada ati'u di depan Rasul, tapi tidak ada ati'u di depan ulil amri. Wa ulil amri minkum, ini membawa isyarat taat kepada ulil amri bersyarat selagi tidak bercanggah dengan kehendak Allah dan Rasul. Itu sebabnya kata Nabi, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Tidak ada ketaatan kepada sesama makhluk dalam perkara maksiat. Yes, dalam perkara maksiat tidak boleh taat. Oleh sebab itu, apalagi kita yang sudah lanjut usia, pilih-pilihlah dalam berguru. Jangan fanatik, jangan ta'assub tak menentu. Kalau tidak ta'assub, sebagaimana Ustaz dulu dinasihatkan oleh pensyarah di Islamic University Madinah, kalau ingin ta'assub, boleh ta'assublah kepada dalil-dalil yang kuat. Sama ada ayat Quran atau hadis yang sahih. Jika bercanggah, walau macam mana alimnya orang tersebut, walau bertaraf wali Allah, tak boleh. Apakah dia ulama atau umara, tak boleh patuhi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dalam ayat di atas, Allah juga memberi amaran kerasnya bahawa jika pakatan untuk menyusahkan Nabi diteruskan juga,
seperti cemburu yang keterlaluan dan menyebarkan rahasia Nabi, maka Allah Subhanahu Wa Taala tetap akan melindungi Rasulnya. Begitu juga Jibril. Jibril akan melindungi Rasul. Begitu juga orang-orang mukmin yang baik-baik akan melindungi Rasul. Ini jaminan Allah. Itu sebabnya kita hendaklah jadi penolong Nabi, pelindung Nabi. Pelindung dengan makna teruskan ajaran Nabi, ajaran yang original. Bukan ajaran yang dengan menokok, nambah atau mengurangi. Sampaikan exactly macam yang Nabi sampaikan. Dan sabar menghadapi dugaan kalau dicemooh. Nah, kita sampai ke ayat yang terakhir. Sedikit lagi ayat yang terakhir menyebut, kita baca, Asa rabbuhu in talaqakunna ayyubdi lahu azwajan khairam minkun muslimatin mu'minatin qanitatin taibat abidatin saihat sayyibatin wa abkara. Allahu Akbar. Allah tutup teguran di atas setelah menjamin Nabi akan dilindungi oleh Allah. Walaupun kamu ada pakatan jahat, bukan hanya Allah akan suruh malaikat-malaikat dan orang-orang beriman yang baik imannya untuk melindungi Rasul. Bukan hanya itu, coba tengok apa janji Allah. Jika Nabi menceraikan kamu, jika Nabi mau menceraikan Aisyah atau Hafsah, boleh jadi Tuhannya akan memberi ganti kepadanya dengan isteri-isteri yang lebih baik dari kamu, yang ciri-ciri isteri tersebut patuh, beriman, taat, bertobat, dan mengerjakan ibadat, yang berpuasa, sama ada yang janda atau yang perawan. Begitu Allah sebut, menegur sikap dua isteri Rasul, Aisyah dan Hafsah. Maksudnya, sekiranya Nabi mengambil keputusan untuk menceraikan isteri-isterinya yang selalu saja menyusahkannya, Nabi boleh buat. Maka Allah Subhanahu Wa Taala berjanji akan menggantikan untuk Nabi isteri-isteri yang lebih baik, yang mempunyai sifat-sifat yang terpuji, antara lainnya patuh dengan suami, dengan Rasul, beriman pula, taat, selalu bertobat, banyak beribadat, qanitat, berpuasa, saimat, dan lain-lain sifat yang mulia. Allah bukan tak boleh, boleh. Oleh sebab itu, jangan kamu ulang lagi menyusahkan saja pemikiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai sanggup bersumpah untuk tidak minum madu semata-mata untuk mendapat redamu. Siapa kamu? Begitu teguran Allah kepada Aisyah dan Hafsah. Kesimpulan, ini bagus juga kita tahu. Pertama, kita para suami dilarang oleh Allah untuk mengharamkan apa yang telah dihalalkan oleh Allah, hanya sekedar ingin mendapat simpati dan menyenangkan hati isteri.
Lebih-lebih lagi mereka yang berpoligami, saling menjelekkan karena ingin mendapat simpati dari isteri muda ke tua ke, lalu menjelek-jelekkan madu mereka, sanggup pula bersumpah, apalagi sampai sanggup bersumpah untuk memutuskan hubungan silaturahim dengan ibu bapa dan kaum kerabat. Ingat kisah benar Alqamah yang susah mengucap 2 kalimah syahadat menjelang wafatnya sebab dia telah melukakan hati ibunya karena terlalu sayang kepada istrinya. Walaupun kisah ini dipertikaikan oleh para ulama, terutama ulama hadis, tapi ini tertera di dalam kitab-kitab tafsir. Andai kata kita ketepikan kisah ini pun tak jadi masalah. Tapi jangan sampai bersumpah. Jangan kau bimbang sayang, umpamanya katakan kepada isteri muda, abang tak akan naik rumah bapa mertua dari isteri yang pertama. Wallahi. Sebagai contoh. Sekedar nak menyenangkan hati isteri kedua. Atau sebaliknya. Katakan pada isteri pertama, aku tak akan berbaik-baik dengan adik-beradik isteriku yang kedua. Mereka begini. Sekedar nak menyenangkan hati isteri pertama. Jangan berbuat demikian. Berbuatlah apa adanya. Andai kata dah terlanjur bersumpah macam itu, wajib dibatalkan. Cuma bayar kafarat. Bukan susah pun bayar kafarat tadi. Yang kedua, pengajaran yang kedua, tidak menjadi kesalahan jika kita menyimpan. Tidak menjadi kesalahan jika kita menyimpan rahasia kepada seseorang isteri atau teman yang dipercayai. Tak salah. Dan orang berkenaan mestilah menyimpan rahasia itu dengan baik. Ada beberapa perkara yang kita simpan, sama ada kepada isteri atau kepada teman baik. Menyimpan rahasia ni biasa. Kalau sudah diamanahkan supaya jangan diceritakan pada orang lain, janganlah diceritakan. Tidak salah. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi berpesan kepada Hafsah, apa yang Allah ceritakan kepadaku yang kamu telah begini. Yang bau mulutku busuk ni karena aku minum madu di rumah Zainab. Tolong simpannya. Tapi Hafsah bocorkan. Sebenarnya minta dirahasiakan itu wajar saja, supaya tidak timbul perkara yang lebih buruk setelah itu. Yang kedua, suami hendaklah menegur sikap isteri yang kurang baik dengan bijak dan lemah lembut. Ikut cara Rasul sallallahu alaihi wasallam. Suami hendaklah menegur sikap isteri yang kurang baik itu dengan bijak dan lemah lembut. Dan dalam hal ini suami dinasihatkan jangan hanya melihat kesalahan isterinya, akan tetapi juga mestilah melihat kebaikan-kebaikan isterinya. Itu sebabnya di dalam hadis sahih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yafruq mu'minun mu'minah.
Jangan hendaknya si suami melihat keburukan istrinya. Oleh sebab itu, apabila dia melihat ada keburukan dari kalangan istrinya, hendaklah dia juga melihat dan reda dengan sikap istrinya yang baik-baik. Maksudnya, jangan hanya tengok buruknya saja. Isteri juga banyak baiknya selama ini. Tapi yang kita fokus hanya buruknya saja. Salah. Begitu juga sebaliknya. Isteri jangan hanya melihat keburukan suami saja. Dia juga mesti lihat kebaikan isteri. Kebaikan suami. Yang besar kemungkinan lebih banyak daripada keburukannya hanya beberapa. Timbal balik. Kalau kita katakan isteri kita kurang sempurna, tengok juga diri kita, siapa kita. Kita juga banyak kekurangan. Macam itu. Itu makna la yafruq mu'min mu'minah. Kita jangan hanya lihat kepada pasangan kita buruknya saja. Itu sebabnya Allah sebut di dalam Al-Quranul Karim, fa'asa an tuhibbu syai'an fahuwa syarrul lakum. Makna ayat lengkapnya, barangkali kamu benci terhadap sesuatu, padahal sebenarnya sesuatu itu baik bagimu, dan barangkali kamu menyukai sesuatu, tapi besar kemungkinan sesuatu yang kamu sukai itu buruk bagimu. Begitu disebut oleh Allah dalam Al-Quranul Karim. Yang keempat, cemburu sudah menjadi fitrah atau sifat semula jadi bagi setiap wanita. Cemburu itu sudah menjadi tabiat wanita. Bukan wanita namanya kalau tidak cemburu. Coba tengok zaman dahulu. Betapa cemburunya Sarah apabila Ibrahim mendapat anak dari perkahwinannya dengan isteri kedua bernama Hajar. Cemburunya begitu memuncak. Begitu Ismail lahir dari rahim Hajar, Ibrahim yang ketika itu umurnya sudah 80-90 tahun umurnya, begitu gembira dapat baby, timbul rasa cemburu Sarah. Istilah kita Melayu, sampai makan tak kenyang, mandi tak basah, tidur tak nyenyak. Akhirnya minta, Ibrahim tolong bawa Hajar dan babymu itu jauh daripada Palestin. Lalu Ibrahim penuhi. Dan Allah suruh Ibrahim bawa Hajar dan Ismail ke kawasan pegunungan Mekah. Kawasan Mekah. Ceritanya panjang. Yang jelas, betul tak? Rahasia di balik cemburunya Sarah itulah akhirnya muncul Kaabah, muncul air Zam-Zam, muncul Safa dan Marwah. Semuanya itu hasil daripada cemburunya Sarah. Ustaz tidak bermaksud cemburulah. Ustaz hanya tidak mengatakan cemburu itu adalah sifat semula jadi setiap wanita. Asal saja jangan keterlaluan. Sebagaimana cemburu yang terjadi pada Hafsah dan Aisyah sehingga menyusahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kelima,
jaminan pertolongan dan perlindungan daripada Allah untuk nabinya, menunjukkan bahawa pakatan dan rencana jahat sesetengah wanita itu adalah suatu cobaan besar bagi para suami. Itu sebabnya ada satu istilah, barangkali kita biasa dengar, tak cemburu tandanya tak sayang. Tak cemburu isteri, bila tak cemburu pada suami, maknanya dia tak sayang pada suami. Karena sayangnya lah membuat dia cemburu. Barangkali kita biasa dengar istilah itu. Sekali lagi nasihat Ustaz, cemburu tidak menjejaskan kesalehan seseorang, asalkan jangan keterlaluan, yang kita panggil dengan cemburu buta. Yang keenam terakhir. Ini terakhir. Dalam ayat 5 yang terakhir, Allah secara tidak langsung telah mendedahkan kepada sifat utama, telah mendedahkan beberapa sifat utama para wanita yang salihah. Secara tidak langsung, Allah suka dan mengkategorikan, mengklasifikasi sifat ini sebagai tanda-tanda wanita yang salihah, isteri yang salihah. Apa dia? Mereka patuh, mereka beriman, mereka taat, mereka suka bertobat, mereka hanya banyak beribadat, qanitat, dan mereka selalu berpuasa, terutama puasa sunat. Sebagaimana hari ini, ada yang berpuasa walaupun hari Jumaat, dengan alasan hari ini adalah 14 Safar, salah satu dari hari-hari 3 yang dipanggil dengan hari-hari putih. Bukan hanya Senin Kamis, isteri juga pada hari ini banyak yang puasa hari-hari putih. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Walaupun hanya 5 ayat, tapi dalam pertemuan kita lebih kurang 1 jam 20 minit ini, banyak pengajaran yang dapat kita ambil di celah-celah ayat Quran tadi. Segala yang baik yang Allah ilhamkan pada Ustaz untuk Ustaz sampaikan pada pagi ini, itu adalah daripada Allah. Kalau ada silap salah, itu dari kekurangan Ustaz sendiri. Dan seperti biasa, untuk program jam 8 ini tidak ada soal jawab, untuk membolehkan Ustaz menyambung lagi nanti pada jam 10 tepat, insya-Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.